Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан фембӕлд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны медицинон кусджытимӕ. Ӕрныхас кодтой, пандемийӕйы рӕстӕг сӕ куыст куыд хъуамӕ кӕной, уый тыххӕй. Ныхас кодтой, коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг кодтой, уыдоны хиуӕттимӕ куыд архайын хъӕуы, ууыл. Ныртӕккӕ рынчынтӕ цы уавӕры сты ӕмӕ сӕм цавӕр ӕркаст цӕуы, уый тыххӕй дӕр. Рынчындоны кусы ӕвӕстиатон бастдзинады номыр 74 04 фӕндзай. Фӕндзы кӕнынц кусӕг къорд дӕр снысан кӕнын. Попросил, чтобы сегодня были организованы рабочие места в этом зале. Это два компьютера, два принтера, телефонные аппараты. Мы обозначили тех людей, которые будут здесь координировать работу, в том числе связь с врачами, которые находятся в корпусах, в отделениях, и связь с колл-центром, тот, который при входе, для того, чтобы оперативно отрабатывать информацию о состоянии того или иного пациента. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр сбӕрӕг кодта ног компьютерон томограф куыд ифтонг кӕнынц, уый. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй йӕ знон ӕрбаластой нӕ республикӕмӕ. Скусын ӕй кӕндзысты дыууын ӕвдӕм апрелы. Аппарат мы получили для того, чтобы могли диагностировать пневмонии на ранних стадиях. Непосредственно это поможет нашим специалистам уже без анализа лабораторного на ковид определять, есть ли там вирусная пневмония или нет. Соответственно, это поможет нам и нашим коллегам более быстро диагностических и лечебном процессе для определения динамики, на каком стадии процесс находится и, соответственно, для улучшения процессов работы.